Viti FM ena tali veibogi ni Moniti ki na Vakaraubuka ena MV Bogi kei Iko. O na sarava live tale ga ena Viti FM Facebook page. Ka rawa ni sarava tale ga kina na kena iyaloyalo. Namaka tale ga na icovi vakarautaki ka dau soli tiko ena veibogi ni Lotulevu. Ka mo sauma ga mai na taro ka dau tarogi ni oti na kena talanoataki ena sere. Sere Vou kei Paradise Beverages ena Viti FM. E kamica qai kaci. Na Sere Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Ia, na sere kaburaki qo na Viti FM ena bogi vinaka nikua, ena vuku ni noda sa kena donumaki tale tu mai qo na noda program qo ni Rogo Sere Vou. Vakavinavinaka kina kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena wase ni gauna qo, rawa ni dau mai rogoci tu kina, mai voqa vou se e tavoci kina na veisere vovou mai vei ira na veimatasere ena noda vanua. Qo na new release kece era dau mai biuta ena sere kaburaki qo na Viti FM. Vakavinavinaka kina kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona tokona tiko na veimatasere eso, vakabibi tiko na original artist era dau mai biuta na nodra sere ena nomuni sere kaburaki qo na Viti FM. Na Viti FM tale ga e mai vakadeitaka na nona sa na yavutaka tiko ga na nona ilakolako, me baleta na nodra tokoni tiko ga ira na veimatasere era ogaoga vakalevu ena kena buli e dua na sere, me baleti ira na wekada lai kau mai, ra mai vola, ra vaqara sara ga na kena ivakatagi vakataki ira me yacova na gauna me sa lai katoni kina, katoni oti na sere, era sa dau qai mai biuta vata me taucoko e dua na sere ka da dau qai mai rogoca tu. So era e dau ka ni vaseavu tu ni rarawa, ni oca ena veisiga. Ia, vei kedaru ena yakavi nikua, nodaru gauna tu yani sa cava tu mai na loma ni macawa ena vuku ni qaravi tavi, e dua tale macawa sa vanadakui. Eda sa vanamata tale tu yani ena vuku ni mua ni macawa oqo, me yacova ni da vakarautaki keda tale yani vakavinaka, vakacegu vakavinaka, me yacova na macawa mai qo. Noda sere vou, na sere vou ga ka sere voutaki tiko ena siga Moniti me yacova ena siga Vukelulu. Oya na sere nodratou na ilawalawa na Malumu ni Tabu kei na iVaukura. Na nona sere ga e dua na gone yalewa ni Vanua Levu. Ui, o koya sa vakasuluvi vinaka sara tu ga ena itovo na malumu ni nona ivosavosa. E veivakauqeti vakalevu vei koya na cauravou ka qai mai kerea me buli kina e dua na sere. Ka ratou a veitomani tale tu ga ena vuku ni sere oqo ena kena katoni, ena matasere qori na Senikuta Damu Elo Mai na Macu. Ena bogi vinaka nikua, na yaca ni sere oqo na Adi Vualiku, vei kemuni kece na gone yalewa ni Vualiku. Mai na Vualiku o ni sema toka mai qori mai Vanua Levu, Savusavu, Taveuni. O ni sa nanumi tu yani vakabibi. E kaya ga na cauravou ni koro mai Lomaiviti qo, ni na ivosavosa ga kei na malumu ni rairai ni matana ena nona raici boy yani, e shock-taka sara ga vakadua na nona nave. Isa noqu daulomani, Vou ena Viti FM with Bounty Strong. Na kena noda sere vou ena bogi se na macawa oqo, na nodratou sere qori na Malumu ni Tobu kei Naivaukura, na nona seretaki tiko kina na gone yalewa mai na Vualiku qori, mai Vanua Levu. Vanua Levu, Taveuni vaka kina mai Savusavu. Ia na sere me baleti koya na yalewa, na koya e shock-taka sara ga na nona ua na cauravou ni Lomaiviti, koya a raici koya ga yani, matai ga ni nona raici koya ga yani ya, e shock sara ga vakadua na yagona na cauravou ni Lomaiviti qo, sa mani vakatoka kina koya qo na Adi Vualiku. Ena noda sere vou ena bogi vinaka nikua, vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tiko vei keda ena vuku ni porokaramu qo mai na Moniti me yacova na siga Vakaraubuka. Io, sa vakabula saka yani vei kemuni kece tale na itokani ni sema tale toka ga mai qori ena ivolamata ena bogi vinaka nikua, rai tale toka ga qo ni dua, o, ni bula saka, ni bula saka Ratu Peceli Nanovo, ni bula vinaka sa turaga. Me qai isa. Mataka vou, e? Sa donu, sa donu saka, sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, ena vuku ni nomuni sema tale tu ga mai qori, mai na vanua levu ko Amerika, ena bogi edaidai. Vakalai sara ga qo, sa na on tu yani vakamalua na nomuni kerekere, ena bogi edaidai, e. Au vakabula tiko yani vei kemuni kece na itokani ni sema tale tu ga mai qori ena bogi edaidai. Ni a Seru, ni bula vinaka, Meri Lisoni, Senibua, Kulanisa, ni bula vinaka. Vakakina vei Polani Tuifua, ni bula vinaka bula. Vakakina vei Koibure Rakowati, bula vinaka mataqali. Vinaka vakalevu na dau sema tiko mai na veiyakavi, ena veiyakavi kece ena vuku ni program qo ni Bogi Kei Koya. Sinate Takayawa, ni bula vinaka mai Nadi Back Road qori, me qai nanumi ga yani kina qori vei Seru, Kelina, Odruma, Sotiana, Tinai Manu, dou bula vinaka. Tinai Marcus, ni bula vinaka, vakakina vei Adi Sama Nunu, ni bula vinaka. Vakabula tale tu yani qori vei Siro Tamani, Ratu mai Tavuki, ni bula vinaka, isa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni, vakakina. Vakabula tale tu ga yani qori vei Lagilagi Tuivia, ni bula vinaka tau, vinaka vakalevu na sema tiko mai qori mai na Parataisi Vunitaki, kei Silia Mere, dou bula vinaka tau. Vakakina vei Jolly Tabusu, ni bula vinaka, bula vinaka tau, me qai nanumi ga yani kina qori ki vei Lewa, Loi kei Mita, sega ni guilecavi kina vei Setareki kei Yaca, Nancy, qo ga Cau i Ra mai Labasa, dou bula vinaka mai Labasa, e. Vakakina Ilaisa Nabubuniyaka, ni bula vinaka, cola vinaka. Mai Tuvainia, Navosa, dou bula vinaka naita. Vakakina vei Koibure Rakowati, mataqali, me qai nanumi ga yani kina qori. Vei kemudou na vakarorogo tiko ga mai qori. O nomu nei Iriniata marama, o nomu daku o Isireli Mateo, kei na nomu daulomani o Emosi Lecavi. Laba, veinanumi tiko ga yani qori o Seni Mili qo ga mai Villa Maria Mid Road, mai Nabua. Dau sema tiko mai kina ena bogi edaidai. Patimosi Balewai, ni bula vinaka. Bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Elizabeth Young, bula vinaka. Isa, me qai nanumi ga yani kina qori na matavuvale i Nacilau, Mualevu kei Vuisiga. Kei iratou mai Bureta, o Laite, Simi, Akuila, Domi, o Vani kei Elizabeth Young. Eratou sema tu mai qori ena bogi edaidai, e. Vakakina, vakabula tale tu yani vei Samisoni Garia, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina vei kemudou na sema tiko ga yani qori mai Veiuo, Balabalavu, Vulavula, mai Niusiladi. O liuliu o Saula Sevakasiga, Ilaia Nameke, Viliame, Silia, Leone, Vueti, Vilimoni, Bari, Salimoni, Ralulu, vakabibi ga ki vei turaga mataqali o Isake Babitu. Veinanumi tiko ga yani qori Babitu, veinanumi tiko ga yani Samisoni Garia ena boto ni toba e Hawke's Bay mai Niusiladi ena bogi edaidai. Insufficient funds, ni bula vinaka tau. Vakabula toka ga yani qori vei talatala vakacegu mai Spain qori, dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tale tu ga yani ena wasi ni gauna vinaka qo. Silia Mere, vinaka vakalevu na sema tu mai ena bogi edaidai. Vakakina, vakabula tale tu yani qori vei Ben Ravutu, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori mai Sava i Samoa. Nanumi tu ga ratou mai na koro Vunisinu, Rewa. Lesu ga mai na soqo ni vakamau mai Komave. Isa, na veinanumi vakayacori tiko mai na bogi nikua. Ra sema tiko mai ena bogi nanoa ena vuku ni golegole ki na vakamau qori. Ia, sa ra lesu tale tiko mai qori. Tamai Gebi, ni bula vinaka, ni bula vinaka. Isa qo Mark Rasekaseka. Me qai nanumi ga yani kina qori na Sele Waidina mai Naitasiri, dou bula vinaka mataqali. Vakakina, vakabula tale tu ga yani qori vei Sera Neibosa, dou bula vinaka, me qai isa, bula vinaka Boso Levu. Raica, raica tiko mada. Mai bypass qori mai Vuda, Lautoka. Ni sa vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni, Sera, ena bogi edaidai. Lagilagi, Tui Viani. Rogo lailai na live. Rogo levu tu yani sara qo, on kece tu na ka kece gadrevi me tabaki. Jeke Penisoni, malo bula, malo bula, vaka kina vakabula tale toka yani qo vei Peceli na Novo. Isa vinaka, na qai vakalailai ga qo sa na on yani. Vakabula tale toka yani vei Bobby Khan, cola vinaka bro, colo kei na vosa, vakanuinui vinaka tale tu ga yani. Livi, Roko ni bula vinaka me nanumi ga yani kina qori vei ira ga na marama ni Nadakuni, dou bula vinaka mataqali. Kaci ga Tuks, sa vakabula tu ga yani qori mai Wailai, isa, bula vinaka, bula vinaka. Vaka kina vei Bainivalu Buruso ni bula vinaka, bula vinaka mudrau. Sa loloma tu ga yani qori mai Hastings, mai New Zealand, ena bogi edaidai. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Talica Tuva ni bula vinaka, cola vinaka, mai Semo Nadroga, Talica Tuva, Milinia Makavulu. Dou sema tiko mai kina qori. Lusiana Ranuinui ni bula vinaka tau. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemuni ena bogi nikua. Teresia Lutua. Robinson, ni bula vinaka, vakarorogo tiko ga mai qori mai Auckland, mai Auckland, mai New Zealand, dou bula vinaka. Nia Seru, bula vinaka tau, vakanuinui vinaka tale tu ga yani, totoka na mata iloilo, na kau, Vadra, ni bula vinaka, ara na yadra, mataqali, me kena ni maqani kina qori, vei ira na cakacaka tiko ga qori, Nadi Town Council, dou bula vinaka, e. Tinai Rasari, ni bula vinaka, mai Vatukoula, Peta Maliafo ma, toka qo e dua, baci mai Vairiro toka qori. Koibure Rakuati, mataqali, me kena ni maqani kina vei kemudou ga qori mai Villa Maria Community. Vei nomuni o Irinieta, marama, kei na nomu daku, kei na nomu daulomani, Emosi Lecavi Laba. Vei nomuni tiko ga yani qori, o Saini Mili i Villa Maria, ena bogi vinaka nikua. Bill Tarai, Ratu ni bula vinaka, vei kemudou ga na matacakacaka qori na Coffee Hub, ga qori i Suva, ena Joska Road qori, o Vilimone Tarai Ratu, dou bula vinaka, e. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani. O, ni bula saka, ni bula saka Peni Uciwai, malo, e. Vakanuinui vinaka tale tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Vakabula tale tu ga yani qori ki vei Alice Rayawa, ni bula vinaka. Mai Serene, me kena ni maqani kina qori. Na gone ni Semo, era veivuke tiko ena veivakaleleci vakabibi ga vei Koko Nemani Ratu Yava. Nodra foreman na caka gaunisala. E Peni Uciwai, sa loloma tu yani vakabibi ki vei kemuni ena bogi nikua, e. Sema tiko ga mai qori mai Port Vila, Vanuatu. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani qori. Ena kena isa, vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai, e. Koibure Rokowati, mataqali me nanumi ga yani kina na matuvale kece na Ramoce Sani. Vei nanumi tiko ga yani qori e Villa Maria Community, Mead Road, mai Nabua, dou bula vinaka, e. Lepani Mudu Naivalu, bula vinaka mataqali, qo mai Navai, Nadarivatu, ni bula vinaka. Vakanuinui vinaka tale tu ga yani, Kaci ga Tuks, mai nanumi yani ki lewe ni koro qori mai Makadru, mai Matuku, sa vakanuinui vinaka tu yani vasu. Vaka kina ki vei Melaia Suguta, ni bula vinaka mai Sabetu mai Nadi, caka tiko ga qori na sose qona. O Kemueli qo ga o Mela, e dou bula vinaka, au nanuma ga de ratou sa vakatatabu tu mai Sabeto, me baleta tiko na yaqona. Seta Ravutu, ni bula vinaka, me nanumi yani kina lewe ni koro qori mai Namara, Nalawa Ra, dou bula vinaka. Peni Uciwai, me qai nanumi tiko yani kina qori ki vei iratou e Narere, Navosai, Lot 13, kei iratou mai Wakanisila, Lot 19. Sa vakanuinui vinaka saka tu yani ena vuku ni veiqaravi, ena vuku ni veivakaleleci vei ira lewe ni vanua ena bogi vinaka nikua. Laurai na veiyalayalai ena gadrevi ena gauna ni leqa tubukoso, ka vakarogoca na itukutuku ni draki. Vakarau ni sisiga toka ka ka bibi na nomu taqomaka na nomu bula kei iratou e vale. Kua ni o wawa me yaco mo qai yavala. Na itukutuku mai na matanitu o Viti ka veitokoni kina na Viti FM. Ina, au didivaka dina na vo ni sede qo. Rawa ni o lai volia na kedatou? Daru sa na cakacaka ga ena ka e rawa ni ceguva na sede lailai qo. E vica qori? Wilika yani, eu. Kua ni lailai nomu vakabauta. Shop and Save daru na curuma. A? Oi, e cava o Shop and Save? Ta, na ilavo qo. Ena kau kina i vale na sovu pauta, toa, sovu, pateta, sucu, bata, varasa, karote, apolo, noodles. Sa! E vo tale na veisau? Maleka, e? Shop and Save Supermarket. The more you shop, the more you save. Cola vina, mamatau na Dredre Vuli ni Yasana Secondary School, Viti FM, kamica qai kati. noqu yavusa. Teresia Naivo Naikarua, na yavusa ko Koromatua, na raviravi era dau sakisaki. Ululoloa, Orita Hotel, oqo e Samoa. Ni tikotiko mo vakarautaki e Tanumapua. Na housekeeping keitou bau qarava, F&B kei na child care, keitou cakacaka. Katolu me Vina Vilawasa, ena koro ko Nalalawa, o Rasibali Vura. Weniloki na yavusa. Kava o Veronica Natavi, na vavai na nomu isakisaki, Waivisu na yavusa. Ma ena ma eda tukuna. Mere Racava Naikalima, na doi rewa nomu koro dina, se bure ni valu. Na nomu yavusa tabu. Na veilomani keitou boletaka, sa usutu ni neitou cakacaka, veiwali, marautaka na vei. Ia, sa maci na veivakabulataki tu ga vei keda na itokani ni sema tale toka ga mai qori ena Facebook page ni Viti FM ena gauna vinaka qo. Au vakabula tale tu ga yani qori ki vei kemudou kece ni lawalawa dou sema tiko mai ena bogi edaidai. Me nanumi tani kina ko Seni Mere Vakarewa, bula vinaka, bula vinaka. Mai na Kavaba qo ga mai Newtown vei Maca. Isa, dou bula vinaka, loloma tu yani vei taukei ni vale qori ena bogi edaidai. Ko i Bure Rokowati, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina nomuni matavuvale kece na Ramoce Sani, ni bula vinaka. Veinanumi tiko yani qori o Maria Community Road, Mid Road mai Nabua. Dou bula vinaka, veinanumi tiko yani Lomanikoro, Lau, Nalawa, Ra. Vakabibi ga vei Mana Viliame Avala, qo ga o Samisoni Garia, Hastings, Niusiladi. Dou bula vinaka, vakanuinui vinaka tu yani, e. Sa Tamai Joy, ni bula vinaka mai Bukama mai Yasawa. E vinaka vakalevu na sema tiko mai ena sala ni kakaburaki qo na Viti FM. Ko i Bure Rokowati, mataqali me qai nanumi ga yani kina qori, isa vei kemuni. Vinaka vakalevu na sema tiko mai ena bogi edaidai, sa loloma tale tu ga yani qori mai Nabua. Meri Nasa, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori na gunu yaqona vakayacori toka ga qori vale ni soqo mai Togovere, mai Rakiraki, mai Ra, e. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Joana Turaga Boti, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina lewe ni koro mai Nasele, era lesu mai na iteitei mai Waivaka, dou bula vinaka. Livi Roko, ni bula vinaka. Isa. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni ena bogi edaidai. Adi Samanunu, ni bula vinaka. Me qai nanumi ga yani kina qori vei ira kece mai Kade, mai Koro, mai Lomaiviti. Sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemudou ena bogi edaidai. Manasa ga Ratu, dou bula vinaka, na soqo na vakayacori toka ga qori mai Kade, Koro, Lomaiviti. Manasa tu Nabuna kei Pate, o Sera kei Mere. Sa vakanuinui vinaka tale tu ga yani vei kemudou ena wasea ni gauna vinaka qo. Dou qai sema tiko ga mai ena Messenger ni Viti FM. Rawa ni da veinanumi tu yani kina me yacova na 12. Simone Joka, ni bula vinaka, ni bula vinaka, me nanumi ga yani kina qori vei Te Afa Tomu, qo ga mai Nukualofa mai Toga, dou bula vinaka. Maca Lelevu, ni bula vinaka. Isa, bula vinaka tavale. Sa vakanuinui vinaka tu yani qori mai Namuka, Bau, Tailevu, me ratou nanumi ga kina qori Selimoni Tabua, Josivini Tabua, kei na matuvale nei Eremasi Tabua, mai Nakodu, mai Koro, ena bogi vinaka nikua. Ena noda sa vakanuinui vinaka tu yani vei kemuni kece na itokani ni sema toka mai ena wasea ni gauna ni rogo sere vou ena bogi edaidai, vakavinavinaka kina ki na kabani qo na Paradise Beverages ena vuku ni nona veitokoni tu vei keda ena